Hei aha atu, mā Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa ngā paerewa mātauranga a te kāwanatanga. Hei tā te tumuaki hou o te rūnanga a Tony Waho, kia whakamanatia rānōtia te marautanga Aho Matua, kātahi anō ngā kura kaupapa ka aro ki aua paerewa. Kei te whakaae te kāwanatanga, heoi kei te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori ināianei te tikanga ki te waihanga i te marautanga e hāngai pū ana ki Te Aho Matua. Mihi ana Te Rūnanga Nui ki te Tāhuhu, ki te Kāwanatanga kua whakaae kia puta motuhake nei tētehi marautanga e hāngai pū ana ki ngā kura kaupapa Māori e wae ana i Te Aho Matua. Koinei te take matua i kōrerotia ai i te hui ā-tau a Te Rūnanga i Tāmaki Makaurau i ngā rā whakatā, ā, tata ki te 40 ngā kura huri noa i tae atu. Kei tēnā kura, kei tēnā kura te tikanga ki te whai atu i te marautanga Te Aho Matua. I te kura kaupapa Māori nei o Pūau Te Moananui-a-Kiwa, he rerekē te kōrero. Ko tā Pūau, ka whai atu ngā whanaketanga o te reo kua whakaritea e te Tāhuhu, e te Tari Mātauranga. Hei tāna anō, ka waiho ia kia puta mai. Ōku ake kei te tatari tonu kia puta mai te marautanga taho matua. Heoi, e matapaetia ana ka āhua toru tau te roa ki te whakarite mai i tētehi marautanga hou nei. Kei te akiakitia ngā kura kaupapa Māori e whai ana i Te Aho Matua kia tautokohia ko tērā tono anake kia kaua e whakaaea mā tētehi rōpū kē atu te marautanga nei e waihanga. Ko tētehi atu take matua a te hui ko te whakaara ake anō i ngā kura reo nei mō ngā wharekura. Ko te wānanga tuatahi e tūmanakohia ana mō te mutunga o tēnei tau. Anzac Pikia, Te Karere. Me whakawhiti atu tātou ināianei ki te Minita i ngā take mātauranga, ki a Hēkia Parata. Tēnā koe Hēkia. Kia ora, tēnā koe. Ko te whakatau a Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa, hei aha atu mā rātou te marautanga o te motu, kei a rātou kē tā rātou ake marautanga, ka mutu, e kore rātou e hāpai ake i ngā paearu mātauranga kia whakamanatia rānōtia Te Aho Matua e koutou o te kāwanatanga. Pēhea ō whakaaro? Ā, ko taku whakaaro kei te tū tonu te marautanga o Aotearoa mō ngā kura katoa, ā, me ngā whanaketanga rumaki e pā ana hoki ki ngā kura katoa, engari kua, ā, kua tukuna e Te Tari Mātauranga he pūtea ki Te Rūnanga Nui hei tautoko i a rātou te hanga ngā kaupapa e pā ana ki Te Aho Matua me ngā rauemi hei tautoko, ā, tērā tērā mahi. Ā, ka noho tahi ā rātou, kāre ko tētahi mō ētahi, ā, ko tētahi mō ētahi anō, engari he, ka tū te, tērā mahi a Te Aho Matua i roto i ngā hanga e pā ana ki te marautanga o Aotearoa. E tino hiahia ana koe kia whai wā tātou tamariki i te hiranga o te mātauranga, kei hea ngā kura kaupapa Māori e noho ana i roto i tērā hiahia ōu? Oh, kei, kei, kei roto tonu i taku uh, tino hiahia. Uh, engari ko taku, uh, ko taku whakaaro mō ngā kura katoa, mō ngā tauira Māori katoa, ahakoa tēhea o ngā kura ka haere, e haere ana rātou. Nā, ko te kura kaupapa, āe, he tino kura, he, he tino uh, kura mō ngā tamariki, engari ko ngā kura auraki hoki, ka rewa ake ā, te whiwhi tohu mātauranga e ngā tauira Māori te mea nui ahakoa te kura e haere ana e rātou. Kia ora rawa atu koe Hēkia, kua peto te wā ki a tāua, ngā mihi nui ki a koe. Oh, kia ora.